Moin tosamen, ik bün wedder dor un vandaag speel ik wedder LS17 op de Niederlande op Plattdüütsch. Ja, so wie ji seht, ik hebb ja letzten Deel seggt, ik wull kieken, of ik en Ladewagen hebb. Hebb ik nich. Un denn hebb ik seggt, denn hau ik hier den Rest ok in Ballen. Een Slag behool ik, de do ik bi de Keih opstapeln, bi de Kohweide irgendwo. Un de annern, de verkoop ik. De verschürt wi eenfach. Dor gifft ja hier achtern, gifft ja irgendwo 'ne Schüre, wo man dat verkopen kann. Un denn verkopen wi dat Wark ganz eenfach. Un de Rest. So, dat warrt. Kann man de Rest jetzt noch utsmieten? Dat weer ja noch, wenn man dat noch even kunn, ne? Nee, bi disse geiht dat nich. Aver is ok ja egal. Fertig. Jo, jo, so is dat. Ja, nu harr ik mi den Döscher dor al henstellt, aver dat kann ik ja vergeten. Hebb ik ja nu vandaag gor keen Tiet mehr to. Kann ik de hier goot instellen, oder? Dor achtern an de Wand harr ik de geern hen. Genau dor. Jetzt riekt weer all scheef. Na, geiht, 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 geiht. Oh. Oh ja. So. Holt. Hebb ik hier egentlich 'ne Warksteed, dormit ik mien Ballenwagen ümbauen kann? Nee, wa? Disse mutt ik ja egentlich nich ümbauen. Oh Mann. Hebb Heff ik hier jetzt 'ne Warksteed oder heff ik hier 'ne Warksteed? Nee, ik heff hier kene Warksteed. Nützt nix. Aver ik will doch noch immer den. Also, lett mi dat so mal, dat nimmt mi doch nüms af. Rundballen un hest doch kene Kreiten an vörn un achtern. Oh, ik glööv, dat gifft irgendwo en körteren Weg, wa? So. Dat wull ik hier ok nie lehren, dat ik hier wedder utholen mutt. Dat kummt man doch nich in. Kann ik hier ok ümbauen? Ik mutt nu bloot oppassen, dat ik de nich verkoop. Ach, ik heff mi vull verlopen. So. Konfigurieren wull ik, genau. Konfigurieren. Ja. Ja, kiek es. Wie weer denn mal, wenn ik de ok mitnehm? Oh Mann. Man goot, dat ik dor noch an vörbi muss. Ik weer so na'n Hoff fohren ohne dat Ding. So, wenn wi nu eenmal hier sünd, denn köönt wi ok foort anfangen hier achtern. Ba, ba, ba. Nich Paletten. Quaderballen ok nich, Rundballen. Jawoll. Un anmaken dat Ding. Tock. Oh, is al op. Hussa. Hussa. Oh, dor geiht goot wat op, wa? Kriegt de bold een so'n ganzen Acker, so'n ganzen Wagen vull op. Josses, nee. Ik dach al, ik muss öfters fohren. Ach, den dor achtern liggt, heff ik jetzt noch een liggen laten. De harr ik sofort mitnehmen kunnt. So, denn will ik ja jetzt foort mal kieken, wat denn. Dat weer't, oder geiht dor noch 'ne Laag op? Nee, dat weer't. So, jetzt mutt ik mal even kieken, wo weer de olle Steed, wo ik dat verkopen kann. Spinnerei. Wo heff ik dat sehn? Wo weer de olle Schüre? Irgendwo weer doch de olle Schüre. Scheune, dor mutt ik hen. Marker setzen. Ah, dor mutt ik keen Marker. Dor sall ik ja woll so henfinnen, wa? Even ofsekern. Ik bün ja alleen op de Kopp, gurten do ik mal nich. Ik hoop ja, dat de dorop blifft. Ne? Wo is dat hier de Schüre, wo ik dat verkopen kann? Dat is ja dicht bi. Mutt ik bloots noch 'ne Infohrt finnen, ey. Aver hier sünd doch bloots Swien. Nee, aver Schüre, hier bün ik doch richtig. Hier is de Schüre. Aha. Dor kann man dörfohren, ja, Halleluja, Gott. Dor bün ik ja mal gespannt, wat man dorför kriggt. 9560. Denn mal rin. Un passeert hier nu wat, wenn ik de verkoop? Ding. Oh, jetzt hett he jede Balle. 164 Öcken. Woveel nu op weren, weet ik nich. Dat mutt ik mi in de Opteknung ankieken. Aver is 'ne gode Methode, üm 'n beten to Geld to kamen. Ja, un wenn ji, leve Lüüd, weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wi seht us denn, ik nehm mal an, övermörgen. Bit denn. Winke. Ach, hier geiht lang.